Iya. Dua. Jauh, eh. Angin, angin. Angin paling kuat. Tadi masih itu angin. Angin paling kuat. Ya, harus tenang, kasih kipas, bagus. Nah, toh? Seng, masuk. Pada zero. Masuk. Siap. Ini gol langsung dong menang. Orang saja. Lolos menang. Gol. Angin kuat. Ada baik. Ada baik.